Çocukluk yaşlarında horlama önemli bir konu. Özellikle anne babaları da tedirgin edebilen bir konu. Normal şartlarda bir çocuğun uyku esnasında horlamaması gerekir. Ama horluyorsa da bunun sebebini az çok ortaya koymak lazım. Çocukluk çağlarında en sık rastlanan horlama sebebi geniz etidir. Geniz etinin büyümesi nedeniyle çocuğun burnu tıkanır. Çocuğun burnu tıkandığı zaman da ağzından nefes alacağı için yumuşak damağının titreşimleriyle birlikte horlama meydana çıkar. Diğer bir önemli neden ise iri olan bademciklerinden kaynaklanabilir. Eğer çocuğun bademcikleri çok iri ise hava yolunun geçtiği bölüm de daralacağından dolayı böyle bir horlama ortaya çıkar. Burada horlamadan daha önemli olan konu horlama esnasında çocuğun nefesinin durması. Yani bizim apne dediğimiz olaydır. Eğer çocuğunuzda gerçekten horlama esnasında solunumun zaman zaman durduğunu ve çocuğun nefes almadığını görüyorsanız o zaman mutlaka bir hekime başvurmanız gerekecektir. Tabii horlama esnasında mutlaka ağız açık kalacağından dolayı bu nedenle çocuğun çene gelişimi de bozulacağından dolayı her türlü horlamaya karşı bir tedbir alınması zorunludur. Ama bunların içinde apne en önemli konulardan bir tanesi. Apne varsa mutlaka bir hekime müracaat ediniz. Bunun dışında bazen geniz eti olmadan, bazen bademcikleri çocuğun iri olmadan da çocuklarını horlayabilirler. Bunlar da genellikle alerjik olarak burun tıkanmalarına bağlıdır. Çocuğunuz alerjik bir çocuksa, alerjik nedenlerle burnu tıkanıyorsa yine bir horlama ortaya çıkacaktır. Hatta buna dikkat edilmediği takdirde bazen gereksiz yere çocukların geniz eti ve bademciği de alınabilir. Ve geniz eti bademciği alınmış olmasına rağmen de çocuk horlamaya devam edecektir. Onun için bundan dolayı çocuğun burnunun ameliyat öncesinde çok dikkatli muayene edilmesi, eğer alerjiye bağlı bir burun etinde şişme varsa önce bunun ortadan giderilmesi çok daha doğru olacaktır.